Pamiarsa, ring tanggal 2 April warsa 2022, Bali nguningayang pawewehan pasien kenak COVID-19, nglangkungin wilangan kasus anyar. Selanturnyane pasien padem taler nincap, masaih ring rahina sadurungnyane. Manut data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, pasien padem wenten adiri rauh saking Denpasar. Dadosnyane wilangan kumulatif pasien padem kantos langkungan 4.000-an diri, inggihan 4.500-an WNI miwah nem diri WNA. Ngenenin kasus anyar maweweh 58 kasus, pateh ring rahina sadurungnyane. Kumulatifipun kantos langkungan 100.000-an diri. Ring kawentenan sia kabupaten kota taler nguningayang pawewehan kasus anyar, pinih akeh rauh saking Denpasar antuk 25 diri miwah Badung 20 diri. Lianan punika, pepitu kabupaten tiosan sane nguningayang kasus ring sor 10 diri, inggih punika Klungkung miwah Jembrana soang-soang tigang diri, Gianyar saha Bangli soang-soang kalih diri, Karangasem, Buleleng miwah Tabanan soang-soang wantah adiri. Lianan ring punika, ngenenin pasien kenak nincap kantos 105 diri. Dadosnyane kumulatif pasien sane sampun kenak wenten langkungan 100.000-an diri, pinih akeh saking Badung antuk 82 diri, Denpasar pitung diri, miwah Buleleng limang diri. Sane lianan, sakadi Bangli miwah Tabanan maweweh soang-soang petang diri, Gianyar kalih diri, saha Klungkung wantah adiri. Karangasem miwah Jembrana nenten nguningayang pawewehan kasus anyar. Dadosnyane wilangan kasus aktif wenten 549 diri. Sane mangkin, manut PLT Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali Made Rentin, sampun kasiagayang 53 rumah sakit rujukan miwah nem genah isolasi terpusat sajebag kabupaten kota. Selanturnyane, kapasitas isoter sane kasiagayang wenten 700-an genah pasirepan, tur kauningin nenten wenten pasien sane nglaksanayang isoter. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.